Krista te khin thu te bung som pathum na chen thum na kem na a tluto zong zong te hne na po chan chwa an ni thei nan petera chunga khongai na lan tir ang bok kha tiam ani e thil swal ti tura bum na a setana azeria wa abum thuk to te chu be seina nei lo lek le khurin ngaidam na dil ngam bok heklovin anutsia phungchin ma se kan zam achul ther te lo pathianin ke min rem du chuan ka ang chunga lo tlulut se min rem ro se ti in min som si a kan chak lo na te min pui tura Krista ne na kal tura fui kan ni mishing te ne na anrin na fia na dang pek le ani theinan le pathian ro chan te hi min ron leile turin Krista chuan atak sahliam tuar chu a hlan to a chu wang chuan ama a pathian ne na local te chu atop khok thlengin a chandam thei anma ni chongchai saktura chatuana anun reng awangin anun bolhlo kai lo te athu oina te Calvary cross ta athi na te awangin nambo to tan Christian ala dil sak renga tuna hian dil sak tu ni satlia mai lovin kan chandam na siam tu ni bok chuan ne tu ani na ma chuanin min soi pui tu na athok mek ani in lan nakim a hlan to nuwa min soi pui tu na a in pek chu thokin pathian ma a atlin na rim tui kengin mi te dil na te swal puan na te lom thu soi na te chu alo la chong zela chung te chu a fel na rim tui tak nen pathian ne na a chho renga pathian pum tlak bo chian na ku zo ngai dam na alo ni ta chin ani Krista chu kan ai o tua le kan thlawang hau tua arun in pe a tu ma ngai tha anei lo ama nun na nge abun chwa vek ma lova chatuana mishing te an boral len ngai ngam lova chuan ma ni in chandam theilo an ni in she chiang te chu lainat na le khongai na nen a en chin ani khur chunga dil tu te reng reng choi kang lova a thlir ya mai tak tu ma an om lo nun cha thil ti theina man sen lo mishing te hne na petura tlan na ron siam tu chuan chu thil ti theina chu kan that na turin a mang lo don lo chu wangin kan swal te le kan lungai na te hi a kebula e thlen vek zelang u min mangai na sa si a min ron en na le athu chuan ama ring turin min soma a somna kan pum chuan kan nung chang hi adu zong remin min chei moi sakang Krista a rin na molte ne na tlulut mi pakhat chau po setana thil ti theina in a ne thei an om lo chaw hne na te chuan thil ti theina a pe china chakna reng nei lo te chu ati chak chin kan swal te thupa kan choi chuan kan swal te ngai dam tur le kan fel lo na zong zong tleng fai turin ama chu arin omin a fel ani lalpa i pathian laka i hel na tele i kholo na chuan thupa choiro in chunga tuifim ka the anga in lo thiang lim anga in bol hlo na zong zong le in milim te lakata ka tleng fayang cheu lalpan ati nima sela muan na le ngai dam na kan nei thei ma in ma ni ni na in shat chian na lung chir na min nei tir tu kan nei ma saphot tur ani farisai te chuan mi swal an ni in shat chian na an nei lova chu wangin tharau thiang lim na a tho pui theilo an ril ru chu an fil na ral thuama thuam tlat ani a angelin pathian thal ki bar neya dik taka tin zona a han ka po in aka bur zo lo miswal anni in she chiang ti chau Christian a chandam thei riang vai ti hne na chanchin tha shil tur te sal ti hne na chhuana thu te middel ti hne na midwar nei le na thu le ti du da tuar te chhuah tir na thu soi tura local ani Mishisel te chuan doctor an ngai lo kan ni na dik
kan hria chiang tur ani a kan hriat lo chuan Krista chanpuina mamo kan ni in hriat na kan nei ngai lowang din hun lo oma ding kan ni ti kan hriat chian lo chuan mun him pan na chang kan hrianang liam na tuar kan ni ti in hriat na kan nei miau lo chuan ti dam ni du na nei ngai na a lo kan chung chang thu Christian heti hian asoi ka hausa a sum ka nga a engma katla cham love iti awang le nang mere theile khongai thak pachia middel sarwak chu ini ti I inshiat lo awangin ilo hausak theinan rangkachak meya ti thiang hlimte puan isin theinan le isarwak za mo chu alan lo nan puan warte I mu theinan imita hnoya mitna hlote ka hne na mi leiturin karona che ti in rangkachak meya ti thiang hlim hi rinna mangai na a thil ti thin ani a hei chau hian pathian ne na inrem na min nei tir thei na thokin kan buai hle ani theye ma se Krista thinlunga mangai na angtel lo chuan van chung pui fa te a chiar tel thei kan ningai lowang